Thusim khat ana ngai kit tau hitin, hiche thusim hi ahile, michingpa le aseijuipa thusim ihin sei diu ahi. Malai chun Chinese michingpa le aseijui pasal khat hi kholgam in ana che lhonin, chubang chun itia ache khah lounau mallam gam jonin ana kholjin lhon tan. Akholjinna lhon chu agam het lounau gamthip gam ahin. Hitichun amani jong ache lhonin nikho phabep jou hin, lhang chung khat a kon hin lou buh se thim tah hi agalmu lhon tan. Hiche buh chu phatah a avet lhon phat chun se lheh jongle mihem chenna ahi ti chu ahin hedoh lhon tan. Hitobang mun gamlha le gamthip, anche louhing le thingphung keh kiti mu ding umlouna mun a chun, nupa khat le acha thum chule bongpi gop le gong chet khat hi ana khosa uvin. Hichun amani jong agilkel val lhon jeh chun hiche lou buh umna lam chu ajon lhon tan. Hitichun agache lhonin sot thim jou hin hiche lou buh tobang in se deh duh umna mun chu agalhung lhon tan. Hichun amani jong akicholdo lhonin, in neiten jong abol thei sunsun un kipah tah in ana lem un. Chomkhat jou hin Chinese michingpa chun insung mipa koma chun hitihin ahin dong tan. Vo in neipu, hilai mun hi mun hahsa, mun danga pat gamlha tah ahin, iti nakhosah thei u ham tin ahin dong tan. Hichun in neipan adonbut in, Ven maljin michingpu, hiche bong khu namu em? Hiche khu kakihinso nau ahi. Aman bongnoi eipeuvin hichu kadon jiuvin, chule neh ding semnan kamang kit jiuvin aval a um teng khopi lamin kache jin, neh ding le insung ngaichat dang chohna din kajoh jin. Hitia chu kakihinso hamham u ahi tin ahin donbut tan. Chubang chun phat chomkhat jou hin, michingpa le aseijuipa jong acholdo nung lhon chun, in neite koma chun kipa thu asei lhonin ache kit lhon tan. Hitichun agache lhonin michingpa chun mol le lhang chu aven, aseijuipa chu toh houlim pumin amalam chu ajon lhon tan. Chubang chun phat sot tah jou hin lamkon khat hi ahin pha lhon tan. Hiche chu akholjin lhon ni a pat a dinga lamkon masapen ahin. Hiche lai mun aphah lhon phat chun michingpa chun aseijuipa komin hitihin ahin seijin, Vo seijui, nang kilen lang hiche gamthip a chengpa bongpi chu gakaijin lang, imasanga kolpanga khun gasonlha tan tin asei tan. Hitobang thu seijuipan ahin jah a chun alung jong adongin, apu thupeh chu kidang asa lheh jengin. Hichun seijuipan ahin sei tan, Vo kapu, chutobang thil chu kabol ngam poi. Ichung lhona aphatnau le eikhotonau nakipa lou ham? Bongpi chu agou neisun u ahi. Kolpanga kasotlhah le iti kihinso diu hitam? Abong u aumlou le thigam tei diu ahi tin apu thusei chu anel tan. Hiche phat chun miching tehsepu chu athip chet tan. Aman chomkhat jouvin hitihin ahin seijin, Vo seijui, chen lang bongpi chu gakaijin lang sonlha tan tin thupeh ape kit tan. Hitobang thupeh apun apeh jeh chun, seijuipan jong atoh ding chu lunglhai hih beh jongle apu thusei chu ajui tei chu la angai kit tan. Avela hitia apupan thu apeh phat chun anel ngam tapon. Hichun seijuipa jong lou buh lam jon chun akilen. Hitichun kino tah in achen hiche bong neite in alhun ding phat chun gala pat hin aven. Hitichun agu in agep nai hoihoi jin agalhun chun, bong chu koima hetlouvin ahin kaidoh tan. Chubang chun seijuipan jong bongpi chu kino tah in apupa umna lamin ahin kaijin. Hitichun ahin kaijin phat sot thim jou hin apupa kom akailhung tan. Hiche phat chun kol lam chun akai pheijin kolpanga chun asonlha gon ahile bong jong chu akitomin, kol chu akichan hinla bongpi gong lhasam tah ahijeh chun akitom jou pon seijuipa chun asonlha tan. Hiche phat chun bong jong song kilelha bangin akilelhan ana thi tan ahi. Alangkhat a inneipan abong ahin hol tan. Achenna mun thing le hampa umlouna mun ahijeh chun in muna konin mun gamlha tah akimu phan. Aman gam leiset aningli avet vangin abong chu amu tapon, akeng nung jeng jong amu pon. Hiti ahijeh chun alungleng vai lheh jeng tan. Chubang chun kum le lha ahung chen. Hiche seijuipa chun athilbol chu asumil tapon. Themmo akisa lheh jengin, alungthim a chun themmo nasatah in akichanin, Ipi abol a ipi atoh jongle alungthim anom thei tapon. Chubang chun ni le lha ahung chen khal lai ahung lhung tan. Hitobang lungthim nommo tah a aum lai chun, nikhat hi ama le ama akithemmona chu athoh jou tapon. Hichun aman apu adalhan kum tamtah masanga ana choldona lhon loubuh lam jon chun ana che tan. Alungthim a chun agelin, iti hinkho amang ta diuvem, iti akhosa diuvem ti chu ahenom lheh jengin, kithopi angaichat jongleu kithopi jeng ding, ngaidam thuma amaho toh kicham ding bou chu atuppi pen ahitan. Chubang chun amapa jong agachen nikho phabep jou hin lamkon umna mun chu agalhung tan. Hiche lai mun alhun phat chun athilmu chu aginchat lou beh ana hitan. Loubuh neocha le sedihdeh umna mun chun in loupi tah le hoitah hi ana kisa tan. Chule thingphung tamtah in ana um kimvelin, masanga twi umlouna mun chun twi jong ana umin, thil jat chom chom thupi le man tamtah tah ho ana dimset tan. Hiche ho gal a kipat a amu chun alung jong adongin kidang jong asan. Hichun amapan gal a pat hin aven. Hiche muna chengte chu achate thum, chule anu le apa toh kipah tah le thanom tah in ana umkhom uvin. Hinla koi ahi diu ahetapon. Masanga bongpi neite hidin vang atahsan himhim pon. Seijuipan hiche ho agamudoh a chun kiphatlamnan adimin alungthim jong ana lheh jengin. Aman alungthimin hichete inko chu iti khosa hitantem. Ole vaichat val jeh a achenna mun u chu akijohdoh u hitantem. Hitichun thil ajat jat agelin. Chule khopi sunga khutdoh a um hitauvintem ti ho chu alungthimin agelin. Hiti ahijeh chun koi ahi diu hetteina ding chun hiche in lam chu kicha pumin ana jon tan. Hitia hiche in loupi tah lam jona ache lai chun lampi hin mi khat akitopin. Hiche akitopipa kom chun in lentah kisahna muna ana chengte inko chungchang thu chu adong jeng tan. Hichun mipa chun aseijin masanga bongpi neite mama chu ahi tin ahin donbut tan. Hiche thu ajah a chun kidang asan adatmo lheh jengin. Chubang chun tahsan le hahsa sah pum chun, Seijuipu jong ache pheijin kelkot sunga chun agalut tan. Kelkot sung alut a chun inneipa mel chu agamu pai tan. Inneipa chu amel ana kikhel pon. Hijongle masanga sangin adam thei melin, ama kitahsan nan adim joh e ti chu amu theijin, ajinu le achate jong akipah thei lheh un. Amel u chu lunglhainan adimin. Chubang chun Seijuipan jong datmo thimtah chun mipa lam chu anai pheijin hitihin aseitan. Vo inneipu, ipi thil hung lhung hitam? Kum tamtah masang chun kapu toh hilai mun hin kahung kicholdo lhonin, mun hahsa le genthei tah chu ana hin. Imacha umlouna mun chu ipi tia nadinmun u hibang loma hung kikhel jeng hitam tin adong tan. Chuin inneipan Seijuipu chu aven, nuiheu chan hitihin ahin donbut tan. Kihinsona ding bongpi khat kana neijun, hiche chu kagou neisun u, kivahna le kingaina pena kanei u ahin. Hinla hiche bong chu kolpangin ana kitanglhan ana thitan. Hiti ahijeh chun kivahna ding dang kanei tapouvin gilkel a kathi louna diu, kihinsona ding thil dang kangaito angaitan. Hetna le thepna kanei ho kahetdoh vah lou ho chu kamanchah u ahung ngaitan. Hitichun ka inchen u semphatna din malam jona kalson angai phat chun, hindan thah thah kapodoh un, lolhinna le machalna chun eihin juiju ahitai, tin adonbut tan ahi. Hiche thu Seijuipan ahin jah a chun akipah lheh jengin, hichun aman bongpi chu ama sotlhah ahidan le apupan abolsah thu ho chu aseipeh tan. Hinla inneipa vang akipah lheh jengin, aman kabongpi chu ana sonlha da le chun tunia hiti kahilou ding ahi, tin kipa thu aseitan ahi. Thusim akichai tai.